Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvmchvng rì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿí we pèmènvm chv̀ngma. Dèní tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tiqtaq gvray mòngkà døngku dvngnvng cøng we lvngcha nvng mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tiqtaq mvmaq nvng cv̀n í dvshvngò we zúnshì we gvray mòngkà svng tàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Dèní dvjvm vjv́nglv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Màtí 23 tut 23 ciq kèní 26 ciq vdòng taq kèní íe. Nøt vní shvlē èínøng we dvrá svrarì nvng Parisirì namaq nø mèhøt longnønge. Pàwálv́m wani namaqí nø gvrò shvbv̀nrì gø, bv̀nci bv̀nyv̀ng zø̀nglùm gø, shvnv̀m dø írì gø, 10 wál kèní tiq wál lòng nø gvray kaq shèrúngnøng we tété ring nø gvzà dvkvng we døngman dø dvralv́m nvng dvsházalv́m nvng nøttǿng kv́mv́m vrv̄m we yarì svng nø rá namaqí mècv̀nnøng yadv́ng pv̀n gø dvgárì dø tiqdvchá cv́n ra we íe. Tvrà shølshú nèmv̀nrì namaqí shvmǿcøt svng nø èzìnøng nø golaqu svng nø rá ènaqnønge. Nøt vní shvlē èínøng we dvrá svrarì nvng Parisirì namaq nø mèhøt longnønge. Pàwálv́m wani namaq nø kònggwìnrì vtv́ng lvp wa jø̀jø̀l wa zálòrì dø nàshv́mnønge. Inìgø namaq dongrv́mø vmvpmv̀m we nvng mv̀mnøt dv̀n nàdeqnønge. Parisi nìmv̀nrìá kònggwìn vdongrv́m vzv̀ng shv̀nshv̀n wa èzv̀lnøng wekvt wa vtv́ng lvp gø shv̀l longe. Tá bǿshà we mòngkà taq mvngú nø shø̀n mvyøng we taq mòngkà taq Kristu shø̀n we nø Parisirì nvng dvrá svrarì dø mvwáshìlv́m rvt dvshvt we yv́ng lúnshìe. Angmaq nø Yuda shvngø̀mré shølshúrìí nø dvrá nvng tóng laq yàrì svng mànvtshìrì íe. Vsvng shvlá tiq gǿ dø ínìgø gvrayò shóngnøt vdòng taq vl mvwáshì mvjò we tóng laq yàrì svng wa cà nò nø vl yv̀ngì. Gvray nø nøngmaqò dòngnøt mvcø̀n kèní shvlá dø dvdvm we nvng màshvla dø dvdvm ì rì shvngbe kaq shá lú nò we gvray íe. Nøngmaq ni vrv̀m cúnshai we lvpat taq vsvng shvngbe dvpvt shvla we bv̀nlì taq døngman dø wá lú nì ma dvdvmshìlv́m wàí. Kristuò rìng vtvng we dvkv́mkà í we taq svng tvlē nàshòngkénøng wa dø tiqdvchá dvkv́mkà yalòng svng cv́n dvzaqshì ràe. Vjú røt kà shóngnøt angkàng gvrayé vkàngpè nv̀nnøt nvng vbóng we nøt mvcø̀n lúnlv́m rvt jejú èzøng dv̀ngá. Vdè nvng cèng we tiqdv́ng vsvngrì tiqchø̀m døngku vsvngrì nvng gø ngv̀nshàrì svng shóngnøt v̄llv́m rvt jejú èzøng dv̀ngá. Amen wa nø vjú røtshì ràe. Yadø vjú røtshìlv́m rvt vring nø dvshvt mvyǿng we íe. Shvngbe svng oqà. O shøngshøng we rømnange daqe vl we shvrá taq mòngsvsè dø cúnshì we jejú leq lónò. Nà dèzaqshì angpv̀n taq dvgùng gùng lashà kàngpèí rvtú rvt kùngà shvrì leqzí. Shvmvchv̀mshì gvray gvcvtrì nà vdòng taq laq kàngpè svng ni vrv̀m dèdvmò rømnange. Gvray bv̀nlì rì taq nøt mvcv̀n ni rømnange. Shvzønlv́m rì angpv̀n nø vwvle. Nøt mvtø̀n ni rømnange. Nvnvn tø̄ rvdvbànge. O dèzaqshì dv̀ng taq shvngbeí lashàò. cúnshì we jejú leq lóngò. Nà dèzaqshì angpv̀n taq dvgòng gòng lashà. Kàngpèí rvtø̀ rvt kùngà shvrì leq zí. Shvmvtø̀mshì gvray gvcvtrì nà vdòng taq laq. Kàngpè svng ni vrv̀m dèdvmò hórùm nvnge. Gvray bv̀nlì rì taq ø nøt nvcv̀n ni rø̀m nvnge. Shvzvlv́m rì angpv̀n nø vwvle. Nøt nvtìng ni rø̀m nvnge. Nvn nvn júrø dvbànge. O dèzaqshì dv̀ng taq shvngbeí lashàò. Gvray bv̀nlì rì taq ø nøt nvcv̀n ni rø̀m nvnge. Shvzvlv́m rì angpv̀n nø ang wvle. Nøt nvtìng ni rø̀m nvnge. Nvn nvn júrø dvbànge. O dèzaqshì dv̀ng taq shvngbeí lashàò. Rvtø̀ taq nø døngku dvngnvng cing we shv̀ngkà svng tashìlv́m wàí. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq, dini døngku lvmv̀ng taq nø døngku mèlaí vdè døngku pè kaq svng vpǿ rà we wa we kà go taqkèní dvtøt tvlē nø nònggùn zí mvyǿnge. Nv̀mlat taq shǿn mvyǿ we nø døngku mèlaí døngku pèla kaq svng vpǿ rà we dvng svng nònggùn zí mvyǿnge. Pàwálv́m wa nìnø døngku pèla nø gvray mòngkà taq gø døngku pèlaí shøra we vdùng taq cv̀n rà we yv́ng lúnshìe. Wepv̀n dø døngku mèla nø cv̀n dvzaqshàì wvng nø nònggùn zí mvyǿnge. Vdèí nàpǿò kvt wa vsvng í gø vpǿò pv̀n íe. Vnvm vchvng rìe, vdè døngku pè nø tiqchø̀m vdùng taq vgō í rvt nø shóngnøt gø dvtàn nìnø gvzà vpǿ laqsháì. Pàwálv́m wa nìnø tiqchø̀m vdùng taq í dv́ngte shvngbe kaq svng dvzaqshì nø láò we í rvt nø shóngnøt gø dvtan lún ràe. Vdèí shóngnøt dvtan nò dvgvp nø nònggùn lún nò nø vháng vlúnlv́m yv́ng svng gø hí tiq gv̀n gv̀nshì we nvng vbúnge. Vnvm chvng rìe, shúngshìe, oqà íe. Wakà nø vdè døngku pè í rvt shǿn mvrà mèlv́nnøngni vdè døngku pè kaq svng téwa shǿn rà we íe. Døngku mèlaí vsvng mv́ldv̀m taq gø nà døngku pè kaq svng vpǿ laqsháì. Døngku vdùng taq èyv̀ngò dvgvp døngku vkvng we gvzà yv́ngshìe. Yalòng nø pà rvt í ma wa nìnø tasv̀ng tàle màpǿkéì rvt nø íe. Nv̀mlat nàshùngke dvgvp nø vdèí nàpǿò dø ang í gø vpǿ we í rvt nø gvzà byo nø v́l shvlàe. Wepv̀n dø tiqdvchá v́l byolv́m nø nà ngà taq døngjá íe. Vdè døngku pè pø̀lá nvng dìvm dvgvp shvla we kàí nònggùn zí lún nì kvt nø dvzaqshìlv́m gø nònggùn jùl nø dvzaqshì lúne. Gvray kaq gø mènàná nìe wa nø shǿn ràe. Pø̀ mvlún nò we ínìgø nøtcv̀m mvdaq dvzaqshì we kvt nø lún daqe wa nø nònggùn zí ràe. Vdè vdv́ng dvyøq kvtkèní nø ang téwa dvyøq rà pv̀n íe. Wervt nø døngku mèla nø zìnøt gø v̀l lì nø dvzaqshìlv́m yv́ng svng gø vpv́n nì taq sórí døngku pèla kaq svng gø shvla we taqkèní nònggùn zí laq lún nì. Døngku vdùng taq gø tasv̀ng tàle vpǿkéì taq sórí dvzaqshìlv́m wàí wvng nø nònggùn zí mvyǿng we íe. Shvngbe svng pà mvrá. shvra Davidí dvshvngòe. Lvngcha nvng cing we dvtøt tvle shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrà pø̀í we pèmènvm chvngmaq dèni lvngcha nvng cing we lvmàng tìyø̄ taq nø Gvray svng í pv́nmv́n yà ngà we muqlàng rvgaq nø̀m shvlá júrì nvng kòniprì tiqlùng nvng tiqlùng vcāl dang kùngà vzø̀m vl dang tiqdongcè dvtit tvle nø dvshvnglv́m íe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq Gvray svng í pv́nmv́n yà ngà we taq muqlàng rvgaq nø̀m shvlá júrì nvng kònip galaxy rì vbáe. Nv̀m ang mvdò solar system taq nø nv̀m nvng tiqdø nøngmaq a lì we mònggv̀n rvgaq gø vbá nø nv̀m gø̀m svng tiqò we júmè dvgø̀ chv̀ng we shvnvng vl júcv̀m we te we ukgàké ukgàmuk rì jedvkun rì nvng agàdaq muqlàng rì vbáe. Nv̀m vbá we nøngmaqò galaxy svng nvgv̀ng wiqdán galaxy wa tǿò we svng sha lúnshìe. Gálùngò vjèr we angcì dang nø tiqnayi ming 700 høq íe. Wegálùng vjèr lùng í nø nøngmaqò nvgv̀ng wiqdán galaxy svng gwaq kaq èyv̀ng lú ngò dvgvp ang nǿngku tiqcèn dv́ngte tvrà dí ràe wae. Nøngmaqò nvgv̀ng wiqdán wa we galaxy nø mònggv̀n svjàwùlà mè taq vl we mùnmùn cèncèn gvdèku vl we galaxy rì yv́ng kèní tiqlùng gø íe. Nøngmaq a lì we mònggv̀n rvgaqò nv̀m dvhø̀ taq ming bóng 93 wv̀n vcār we taq tvríshìe wa gùn dvtøp lú nò we svng yv́ng lúnshìe. Nv̀mchv̀ng nvng ní tvp we Alpha Centauri kònip nø nv̀mchv̀ng kèní ming bóng wv̀n bìkíng ján vcāre wa dvtøp lú nò we svng shá lúnshìe. Nøngmaq a lì we rvgaq yachv̀ng nø ang di we tvrà mvdv̀mø tiqnayi ming bóng 1000 ku di nø nv̀mchv̀ng svng mvdø̀ng rvwè yv́ng gà lò nø tiqnayi ming bóng 6700 ku di nø tvríshì we íe wae. Ilis cø̀mla ang tvrà ku galaxy vdùng tiqnayi ming bóng 482,000 ku vngvtshì sórí shøtshìe gø wae. Wervt mònggv̀n taq a lì we nøngmaq nø 24 nayi taq 573,600 ming dv́ngte í nø tiqnǿng taq ming bóng 293,364 ming dv́ngte júrì vdùng tvríshì nø vngvtshì we íe. Wervt svjàwùlà mè gadv́ngte gwaq we gadv́ngte te we svng kàshvbóng kèní shvbóng mvlúnshì. Gvrayí pv́nmv́n yà ngà we svjàwùlà mè vdùng taq vl we kòniprì shvngbe kaq svng gø rø lú nò nø chv̀ng vrv̀m kaq svng gø ang bø̀ng svng zí lú nòe wae. Dvtan 147 tut 4 ciq taq yv́ng lúnshìe. Yadv́ngte te nø gwaq we shvbóng mvlúnshì we svjàwùlà mè svng gvzà cv̀m we Adam wa tǿò we vnø myucè taqkèní vrv̄ngshaq íe gø wae. Akvt dø cv́m vtv̄ng í we Adam svng proton, neutron, electron cèrì taqkèní vrv̄ngshaq íe. Electron nò angcì dang svng dvtø̀l tiqlùng nvng ladv́ng shèbúngò nìnø dvtø̀l tiqlùng nvng mònggv̀n rvgaq yachv̀ngò angcì dang nø shǿn mvtǿmshì dv́ngte íe. Yadv́ngte gwaq nø te we svjàwùlà mè svng yadv́ngte cv̀m we dvtø̀l cèrìí vrv̄ngshaq lùng lá lúnshì mvdv̀mø dalv́m kùngà vzv̀m energy rì gø vbá we dang gùn dvtøp yv́ng lú nòe. Nøngmaqí shvdún mvlúnshì rø mvzǿnshì we kòniprì nø we cv́m vtv̄ng í we Adam rì nvng gvzà nònggùn vzv̀m vl we energy rì nvng bóngshì nø dvtduqku vl lùng dang íe wae. Wewa mvtaq gálùng nvng rvtø̀ lùng ní vzø̀m vzvp lùng svng gø gùn dvtøp yv́ng lúnshìe. Vyà wvttuq dvrè tiqlùng nø gálùng vjèl dv́ngte ladv́ng shoq vngvtshì nìnø wedvrè lùngò rvtø̀ nø cv̀m nø yúmlv́m v̄le. Kàshvbóng ní tvp yv́ng vl we Alpha Centauri kònip svng Agada muqlàng kaq shvla ngò we shø̀chø̀m í ladv́ng èdi nìnø Agada shø̀chø̀m vdùng taq nø shø̀mnǿng nvng chuq shvlá v́lrà we íe. Inìgø mònggv̀n rvgaq yachv̀ng kèní cāò rì dvpvt nø we vshø̀mnǿng chuq shvlá nø 10 nǿng dv́ngte í vdue. Shǿn mvyǿ we taq gálòng vjèr we angcì dvng nø sho vngvtshì we dvrè tiq lùngò rvtø̀ shø̀mnǿng chuq shvlá nø sho vngvtshì mvvl dvrè tiq lùngò 10 nǿng nvng vbónge wa kà íe. Kadø bø̀n bung we ínìgø yadv́ngte te nø gwaq we dárà cvjàwvla mè nvng vtiqrà í we vldvm cèrìò dalv́m gø̀mlarì nø vsvng nvng gønshaq cúnshì mvcúnshì pv̀nrìò dárà cvzòò rì nvng cvzøngshì we taq shǿn mvtǿmshì we Gvray svngò laqmù rì íe wa muqlàng rvgaq nv̀m kònip jurì cvjàwvla mè køp svng gùn dvtøp lú nò we mònggv̀n dvtøp paqzí vdè rìí dvtit tvleò we mòngkà kèní shá lúnshìe. Yv́ng lúnshì yv́ng kèní vkvt dø dvtit tvleshì we íe. Shvngbe svng oqà. Vkvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywà tashìnøng nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà svng ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Dvdvng mòsòrì.